Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Theka la wana mdziko muno likusowa maphunziro a mmera mpoyamba. Njira ya auction yogulitsira fodya ili pa chiopsezo choyithetsa pamene boma lavomereza kuti ikubweretsa mavuto. Ndipo mnkhani zina kauniuni waonetsa kuti pali mavuto osiyanasiyana pa ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Tindi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, theka la wana mdziko muno likulephera kupeza maphunziro a mmera mpoyamba. Izi zadziwika pa msonkhano ofuna kukambirana mavuto amene akukhudza maphunzirowa mu mzinda wa Lilongwe umene anakonza abungwe la Federal Foundation. Zifukwa zina zimene zikuchititsa izi akuti ndikusowa kwa malo ophunzirira, zipangizo zophunzitsira komanso alezi ophunzitsidwa bwino. Jime Chazama walemba ripoti ili limene akuwerenga Grace Alinafe Makawa. Mkulu wa bungwe la Federal Foundation dziko muno Amartha Khonje wati kusichita bwino mkalasi komanso kusiyira sukulu pa njira kwa ana akafika ku primary kukudza kamba kuti ana ambiri samapita ku sukulu za mmera mpoyamba. Iwo ati kulimbikitsa ana kuti azipita msukulu za mmera mpoyamba ndikofunikira kwambiri. Ndiye tikapanda kupanga maphunziro amene amera mpoyamba kuti akhale olongosoka, ndiye kuti foundation ya maphunziro athu Malawi monse muno ndiye kuti atani yizikanika yizikumana ndi mavuto ambiri mmene tikuoneramo. Komanso ngati maphunziro sayenda ndiye kuti chitukukoso sichingayende. Nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, Mary Navicha, ati boma likugwira ntchito limodzi ndi mabungwe polimbikitsa sukulu za mmera mpoyamba. Navicha ati unduna wawo uwonetsetsa maphunziro a ana mdziko muno akulimbikitsidwa. Mmera mpoyamba ndi programu yofunikira ndipo kauniuni yakubera mu nthawi yake kwambiri pamene unduna wathu oonanso za chisamaliro cha ana ndi sukulu za Mkombaphala wayika maprogramu oonetsetsa kuti tipereke maphunziro apamwamba kwa ana ang'ono. Mukudziwa inu kuti nyumba ndi foundation, tikayika maziko abwino pomanga nyumba imeneyo imakula bwino popanda mavuto ena aliwonse. Malinga ndi kafukufuku, ana omwe amapita msukulu za mmera mpoyamba amachita bwino akayamba sukulu ku primary, ndipo ati nthawi zambiri sasiyira sukulu pa njira. Njira ya auction yogulitsira fodya ili pa chiopsezo choyithetsa pamene boma lavomereza kuti ikubweretsa mavuto komanso kuti sikugwirizana ndi mmene malonda a fodya akuyendera pa dziko lonse lapansi. Nduna za ulimi Mayi Rosa Mbilizi yalankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene imatsegulira msonkhano wapachaka wa bungwe la Tobacco Association of Malawi. Kingsley Jasi ayindi ripoti. Pa msonkhanowu imodzi mwa makampani ogula fodya mdziko muno la JTI inapereka chithunzithunzi cha momwe malonda a fodya akuyendera pa dziko lonse lapansi. Mwazina, kampani inachenjeza kuti pali mayiko ena monga India komanso Mozambique omwe ayamba kulima fodya wa bale ndipo akupereka chiopsezo. Nduna ya zamalimidwe Rosa Fachimbilizi inalangiza alimi kuti asiye mchitidwe olima fodya mochuluka kuposa yemwe ogula akufuna, poti izi zikusokoneza malonda a fodya. Iwo anatinso pakufunika kukambirana bwino pa nkhani yakagulitsidwe ka fodya pozindikira kuti kulitsa fodya mwa auction kupereka mavuto osiyanasiyana. Challenges amene tili nawo kunsika ngakhalenso malimidwe a fodya ndi eni ndipo tikuyenera kuti tikambirane ngati alimi a fodya, ndipo akachoka papa ndapempha kuti ngati neyo nduna yawo ndipo office kwathu ku Ministry ya Agriculture tilirede kuti zimene atakambiraneso fundo zawozo abwere tikambirane kuti pamodzi tipange fundo zeni zoyendesera industry imeneyi ya fodya. Mtsogoleri wa bungwe la Tama Abel Kalimapanda anavomereza kuti ndi nthawi tsopano yoti alimi akambirane za ndondomeko yoyenera yogulitsira fodya motsatana ndi momwe zinthu zikuyendera pa dziko lonse lapansi. Titsatire zokolola zathu molingana ndi muyeso umene ogula kumfuna. Number 2,
komanso tionetsetse kuti kodi zokolola zathu zili ndi quality yotani. Number 3 tiyenera kuti nthawi imene tikulima fodya tisungeko landi ina, tisungeko mbali ina munda wathu kuti tilimeko mbewu zina, kuti tichite ngati kuti tisadalire fodya yekha, tilimenso zolima zina zimene zikhoza kukatifikitsa ku dziko lokomala. mkumano ukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ulimi wa fodya. Bungwe la National Planning Commission linakumana ndi mabungwe amene si aboma pofuna kuwadziwitsa mmene ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063 maka mzaka 10 zoyambirira ikuyendera. Mkulu wa bungweli Frederick Changaya anakambapo za mavuto amene alepheretse dziko lino kukwaniritsa malotowa, ndipo anatchulapo kusalumikizana bwino pakati pa nthambi za boma pa nkhani zachitukuko. Iwo akufotokoza zambiri kwa Kingsley Jasi. Ndondomeko zathuso zizigwirizana, anzathu aku treasury ndi anzathu aku reserve bank, ndondomeko zawo zizigwirizana, anzathu aku trade, anzathu aku treasury ndi anzathu aku reserve bank, ndondomeko zawo zizigwirizana. Osati tsiku lina ndondomeko zaku treasury zimene kuti timasule dziko, beza ndondomeko zaku reserve bank zimene kuti timange dziko, timati tightening, tilibweze pang'ono dziko lifua lipanga overheat. Ndilo sizigwirizana, koma ndondomeko zathu zizilankhulana. Timati harmonization or syncing of economic policies, not fiscal policy going to the left while monetary policies are going to the right. No, they must always be in sync if we are supposed. Ziziyanganana zizigwirizana izizi kuti dziko lino litukuke. Ndefe dziko lino khoza tukuka koma mogwirizana ndi ndondomeko zimene timagawana nawo. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission Frederick Changaya. Leo polankhulapo malo mwamba bungwe, mkulu wa bungwe la Kongoma Ronald Mtonga anati nawo azindikira kuti sanathandizire bwino pa ntchito yokwaniritsa masomphenyawa. Ife tiwana ngati kuti atipasa mphamvu kuti tikapita mabungwe wathuko tikaona kuti planning yathu ili bwanji, komanso ndi aboma tikugwirizana bwanji pa ground. Fatosina ndi tipange zinthu zimodzi, osati kuti unapange chomwecho inabwereso nthawi inaso kusapanga chinthu chake chomwecho. Ronald Mtonga akubungwe la Kongoma. Chiwerengero cha Malawi amene akuyembekezeka kubwera mdziko muno pothawa ziwawa mdziko la South Africa chikhoza kukwera kuchoka pa 10,000 kufika pa 15,000. Polankhula pamwambo olandira thandizo la ndalama zogwirira ntchito yosamutsa anthuwa kuchokera ku banki ya NBS mu mzinda wa Lilongwe, Komishonala woona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno Wilson Moleni wati kuchuluka kwa anthu amene akufunika thandizo kwawachititsa kuti apemphe thandizo kwa akufuna kwabwino. Ife ngati boma taisesa kubweresa anthu oyamba 3,000 omasola South Africa, linatipasa mabasi okwana 40 apanopo mmene tikukamba ndikuti pafupifupi anthu 3,000 kubwera, ena mbakale kufika kuzera mabasi amenewo amene aperekedwa ndi boma la South Africa. Tikamati tikufika kumapeto kwa sabata ino mwina anthu akhala atafika 6,000 amene akhale atabwerera kuno kumuzi. Komabe ngakhale tikutero mmene tikubweresa anthu ambiri choncho, enanso ochuluka akupita kumakambu chifukwa cha mantha amene ali nawo anthu kuti mwina angathe kuchitidwa zinthu zoyipa. Ndiye ifeyo tikupempha kuti Amalawi amene ali ndikuthekera asadikire kwambiri mabasi aboma. Titumiza ena mabasi ambiri, komabe mmene kulili ku South Africa ko sikuti munthu akhale nkumadikirira kuti mabasi aboma afike. Kuli bwino kuziteteza mwachangu mwina madata amene akutchulidwa wasanakwane. Komanso tikupempha mabungwe, makampani kuti asatire chitsanzo chabwino chimene apanga NBS, kuti mwina angathenso kuthandizapo kuti pasa mabasi oro kuthandizapo njira ina iliyonse. Pali zambiri zimene zimafunika anthu aja kuti azafike kumuzi, ena akungothawa kuti mwina zovala alibe. Mkulu wa department yoona za ngozi zakugwa mwadzidzidzi Wilson Moleni. Ndipo mkulu woona za ubale wapakati pa banki ya NBS ndi boma Melvin Mdonga wati ndalama zokwana 420,000 rand zimene banki yapereka zithandizira mayendedwe a anthu amene akubwerera kuno ku Malawi. Ife monga NBS bank
tachitapo zambiri zothandizira zokhudza miyoyo ya anthu chifukwa choti ife ndi banki imene imakhala ndi chidwi ndi zimene zimachitika mmoyo mwa munthu wina aliyense. So kubwera kwathu kuti tigwirane dzanja ndi boma ndikuthandizira kuti azibale athu abwere kuchokera ku South Africa ndi chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene tingapange, chifukwa mukudziwa inu pa bale amene akubwerawo patheka upezeka kuti wina aliyense ali connected nawo, pali mkhazeni, pali mwina anti, pali achibale ndithu. Nde ngati NBS Bank tachita zimene zimufuna kuthandizira kuti mtundu wa Malawi umene uli kunja ukuvutika ubwerere kuti adzakhale nafe kuno. Melvin Donga aku banki ya NBS. Unduna za umoyo wati uyamba kupereka mankhwala a lenacapavir oteteza kukachirombo ka HIV kwa vanthu mdziko muno pa 1 mwezi wa Mawa. Ofuna kulanja mankhwalawa ayenera kuchita izi mwakufuna kwawo kamodzi pakatha miyezi okwana 5 ndi umodzi iliyonse. Mlembi wa mundunawu Beston Chisamire atsimikiza izi mukalata imene atulutsa lero. Daniel Zimba aitiripotiri. Malinga ndi kalata imene unduna wa zaumoyo watulutsa lachisanu msabatayi, mankhwala a lenacapavir akayamba kugwiritsidwa ntchito mdziko muno adzathandizira kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV kamene kamayambitsa matenda a AIDS. Mukalatayi achisamire atiposa chedwapa nduna ya zaumoyo amadalitso Baloyi akhale akukhazikitsa mankhwalawa ku Lilongwe pamene dziko lino likufuna kuchepetsa kufala kwa HIV komanso kuthetsa nthenda ya AIDS ngati chiopsezo cha zaumoyo mdziko muno pofika mchaka cha 2030. Ndipo amaziko matemba amayankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno. Ndi mankhwala amenewa ayitsidwa maiko osiyanasiyana ndi zosangalatsa Malawi yapanganso chimodzimodzi. Mudziwanso ngokhalisa pano kuti Malawi inalinso nawo khala pakati kwa high level meeting on HIV imene unachitika ku United States of America. Msonkhano wake ndiona kuti tapange bwanji kuti muliro wa HIV usapitirire kufala komanso usapitirire kuvutisa anthu ambiri amene akuvutika ndi matenda amenewa. Ndekweyo mankhwala amenewa kuthandiza kwambiri anthu ambiri apitirizebe mankhwala komanso kubaya katemera amene kuti lathandizidwe pamoyo pawo. Dziko lino lili ndi njira zingapo zopewera kachirombo ka HIV komanso matenda a AIDS, kuphatikizapo kugwiritsa ntchito makondomu, mankhwala otchedwa post exposure prophylaxis PrEP komanso pre exposure prophylaxis PEP. Malinga ndi kafukufuku wa bungwe la National AIDS Commission, mdziko muno muli anthu pafupifupi 1 million amene ali nkachirombo ka HIV, ndipo pa dziko lonse lapansi anthu pafupifupi 40.9 million ndiwo ali ndi kachirombo kuyambitsa matenda a AIDS. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno kwa iresi yakanema ya Times TTV, ndipo tikhati kupitiza kupatsani zonse posachedwapa choncho musatalikire. Football takulandirani imene tikupitiza kupatsani nkhani izi. Boma la Japan lapereka ndalama zokwana $746,000 zimene ndi pafupifupi 1.3 billion kwacha ku boma zothandizira ntchito za umoyo. Ndalamazi zithandizira pa nkhani zakatemera, zakudya, zathanzi komanso madzi aukhondo. Ntchito iyi ayigwira maboma a Salima ndi Tcholo. Brenda Kayo ayindi zambiri mulipotiri. Achisamire ati dziko lino lakhala likuvutika ndi matenda monga chikuku, kolera, mpox komanso ana ena ndi onyenchera. Iwo ati izi zikubwezeretsa mbuyo ntchito yopititsa patsogolo ntchito ya umoyo wabwino, kotero kubwera kwa maiko ngati Japan ndi thandizo lalikulu. Cholinga cha project imene ikhale ya chaka chimodzi nkuti madera amene tawatchula maboma awiriwa ayang'ana nkhani za katemera, ayang'ana nkhani za ukhondo komanso ayang'ana nkhani za kadyedwe kabwino. Cholinga ndikuti maboma amene wawo akuonesa kuti akumatsalira mbuyo pa nkhani zimenezo, ndi tikuyembekeza kuti project kamatha chaka tiona zotsatira zabwino kuti zisintha maka ma indicators. Yemwe amayimira bungwe la UNICEF kuno ku Malawi a Penelope Campbell ati thandizoli
lithandiza kwakukulu pa ntchito za umoyo. Iwo ati thandizo lifikirana okwana 227,000 omwe ndi osakwana zaka zisanu m'boma la Salima komanso Tcholo. Ndipo m'mawu ake kazembe wa dziko la Japan Ayushi Naito ati dziko la Japan linaona kuti nkofunika kuthandizapo poona momwe anachichepere akuvutikira ndi matenda osiyanasiyana m'dziko muno. Malingana ndi malipoti kuchokera ku nduna wa za umoyo, ana 35 pa 100 aliwonse ndi onyenchera m'boma la Salima, pomwe ana 30 pa 100 iliyonse ndi onyenchera m'boma la Tcholo. Mkulu woona za chilengedwe mzinda wa Blantyre apo Pansoka wati konsolo ya mzindawu ikuvutika kwambiri pa nkhani yola zinyalala. Iwo ati pa zinyalala zokwana matani 460 makamaka 486 zimene zimaunjikidwa tsiku lililonse, konsoloyi imakwanitsa kutolera matani 73 okha. Apansoka nena izi pamwambo okhazikitsa ntchito yosandutsa zinyalala zimene azitolera malo odyera ndi kuzisandutsa manyowa, imene akuitcha kuti facilitating local organic waste exchange for regenerative systems. McDonald Tom ali ndi zambiri mulipotili. Apansoka ali ndi chiyembekezo kuti ntchito yosandutsa zotsalira malo odyera kukhala manyowayi ithandiza pochepetsa zinyalala zomwe konsoloyi ikuyenera kutolera mu mzindawu. Ithandiza kwambiri zichepesa pressure imene timakhala nayo kuti tikatenge zinyalala zimenezi, komanso pressure imene imakhalapo kukataya kuntaya kwathu kumene malo pakadali pano ndi ochepa. Mkulu woona za ntchito zosiyanasiyana ku West Advisors Malawi a John Chome ati manyowa apangidwa mu njira imeneyi athandiza kubwezeretsa chonde mthaka. So zinthu zonsezi zimayenera kusamalidwa kutinso zipite kumene ziyenera kupita. Panopa zina zingotayidwa paliponse, zina zikumapita kuntaya. Komano popeza kuti zonsezi zimaola, pali mwayi woti zimene zititha kumazipanga kuti zikhale manyowa m'minda yathu. Pakali pano mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zachilengedwe a Patrick Medias Nyirenda ati ntchito ithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pokonza malo otayira zinyalala. Tili ndi strategy imene timaitcha ngati dongosolo la mmene tingathane ndi vuto la zinyalala. Ndiye project ikuyang'ana magawo ena ngati kugwiritsanso ntchito zinyalala zimene zapangidwa kuti zisapite kuntaya. Ndiye kuti pakutero tikuchepetsa ndalama zimene zimapita kuntaya kucha, ndiye kuti ndalama zimene zikhoza kugwiranso ntchito madera ena akasamalidwa ka zinyalala. Bungwe la Climate and Clean Air Coalition ndi lomwe likupereka thandizo ku ntchitoyi. West Advisors Malawi kugwira ntchitoyi mothandizana ndi sukulu za ukachenjede za ETH Zurich ndi Makerere, komanso mabungwe ngati End Plastic Pollution, ECLOS ndi CCAC. Munkhani za masewero, bungwe la Tertiary Students Sports Association of Malawi lati ophunzira pafupifupi 137 ochita masewero osiyanasiyana akayimirira dziko lino ku mpikisano wa ophunzira msukulu za ukachenjede umene uchitikire mu mzinda wa Gaborone mdziko la Botswana. Mtsogoleri wa bungweli Lamek Konje wati mpikisano ndi ofunika pakuti uthandiza kutukula ophunzira aluso masewero osiyanasiyana. Iwo anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo umene banki ya FDH imapereka thandizo la ndalama zokwana 100 million kwacha ku bungwe la maseweroli zothandizira pa ulendo opita ku Botswana. Luelene Mpasa walemba ripotili limene akuwerenga Elvis Hoahoa. Akonje ati mpikisano uthandiza ophunzira kuonjeza luso limene liwathandizire kumanga ukadaulo wapamwamba pa masewero. Pakali panopo tachita assemble a team of 137 athletes amene tikupita nawo Botswana kuti akachite participate ma game osiyanasiyana. Pamene tinafika poti sopano tikugonja kuti mwina tikanike kupita Botswana, banki ya Malawi FDH nkubwera kuti yayi tesamu tikuthandizani. Lero akutuza dati pasa 100 million. Ndi chinthu chimodzi choti mwina aliyese amene amagwira ntchito kuma university monga ma vice chancellor ndi ana athu amene amasewera athu ma university ali wosangalala kumva kuti lero FDH ikutipasa 100 million kuti tipite ku Botswana tikachite participate mu ma Kuksa Games amene amakhalako
every 2 years. Mmodzi wa akuluakulu ku banki ya FDH ati yese kayimira wati thandizoli ndi njira imodzi yoonetsera kudzipereka kwa banki pothandizira kutukula masewero mdziko muno. Monga mmene mukudziwira, FDH ili mu masewero osiyanasiyana kuyambira Mayor's Trophy yomwe ili ya ana ku primary school, kenakonso ndi masa yomwe ili ya ku secondary school, komanso timathandizirako ku netball, ku football ya premiership ndi national team yomwe concert ilipo. Monga ifeyo banki ya ku Malawi, banki ya Malawi, timakhala osangalatsidwa kumaona kuti Amalawi anzathu akuthandizika ndi masewero, akukhala ndi zochita masewero. Ndi chimodzimodzi mmene atatifikira tinaona kuti ndikofunikira kuti tithandizepo kuti athe kuyenda bwino komanso akhale ndi njira zina zopangira ulendo umenewu. Mmodzi wa akuluakulu ku Malawi National Council Sports Awiza Msoboya alimbikitsa ophunzirawa kukhala odzipereka pamene akuyimirira dziko lino. Ophunzira pafupifupi 137 ndi amene akayimirire dziko lino pa masewero osiyanasiyana pa mpikisanowo. Nkhani zathu ndi zomwe zikoma tisanasiyane nayinso mitu yake. Theka la wana mdziko muno likusowa maphunziro a mmera mpoyamba. Njira ya auction yogulitsira fodya ili pa chiopsezo choyithetsa pamene boma lavomereza kuti kubweretsa mavuto. Ndipo nkhani zina kauniuni waonetsa kuti pali mavuto osiyanasiyana pa ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times 360 Malawi, komanso polembetsa ku 1895 kudzera mkuimba *1895 hash. Mwana indine Ronald Mpasa ndikufuneni madzulo abwino pene mukupitiriza kuonera ma program osiyanasiyana pano pa wireless yakanema ya Times TTV. Zabwino zonse.